Bonjour à tous. Je tenais à vous relire aujourd'hui mon poème que je vous ai lu hier. Poème en faveur du monde de la culture qui se porte si mal en ce moment. Car je ne sais pas si vous avez remarqué, mais il y avait une toute petite erreur, et puis je pense que je n'ai pas mis les intonations suffisantes, et le monde de la culture mérite bien qu'un poème en sa faveur soit dit le plus correctement possible. C'est pourquoi je recommence. Ce poème s'intitule Le sel et la fierté. Pour défendre le droit de monter sur la scène, je descends à mon tour dans la grondante arène, moi qui hais le conflit et qui n'aime rien tant que la sainte concorde. Or voici qu'il est temps. Ces jours de peste grise, effrayants et moroses, ont vu les lieux où l'art enchanteur fleurissait se changer en désert. Leurs portes furent closes, et tout s'est arrêté, et tout dépérissait. L'art ne peut supporter une si longue épreuve. Autant vouloir barrer l'énorme cours d'un fleuve, autant raser Carthage une nouvelle fois, autant en l'avenir n'accorder plus de foi. Le risque est trop infime et l'insulte trop grande. Seule la dictature aime à museler l'art, s'entourant des encens, des laits de propagande, s'appuyant sur le crime et les fourbes mouchards. Or, nous ne vivons pas dans une dictature. Or, pourquoi museler la prolixe culture et priver de labeur ceux qui la font grandir? Comment ne pas souffrir pour eux et s'attendrir? Les transports en commun et les grandes surfaces, les écoles sont pleins de vivants qui s'amassent, mais on laisse fermer théâtre, cinéma. C'est insensé vraiment, et l'on ne comprend pas. Les restaurants aussi ont tous fermé leurs portes. Plus de joyeux banquets, les agapes sont mortes. C'est pourquoi, au sens propre ainsi qu'au figuré, nous avons soif et faim. Qu'en faut-il augurer? La culture est le sel et la fierté du monde. Elle dit « Taisez-vous, ô lait canon qui gronde ». La culture est le sang de toute nation, le ciment qui unit sagesse et déraison. L'art est aussi vital que l'air ou la lumière, les fruits et le bon pain et l'amour et l'eau claire. Et laisser dépérir ces enfants éplorés, c'est permettre au malheur de rire et dévorer. Si le flambeau s'éteint, viendra la nuit obscure, viendront les jours de sang, les jours de déchirure, les étoiles au ciel s'éteindront en pleurant, et tout deviendra froid, tragique et écœurant. Gouvernants, pouvez-vous demeurer impavide alors que les musées et les salles sont vides, alors qu'on n'entend plus Molière ou Cocteau et que le sort se dresse ainsi qu'un échafaud? Des théâtres qu'on ferme ou des livres qu'on brûle, cela revient au même. Ô hideux crépuscule,
quand on voudrait l'aurore et le cher âge d'or, vivre enfin de nouveau, et puis narguer la mort. Imitons le printemps et ses extravagances, ne laissons plus blêmir le beau et l'espérance, et puis mourir de faim les filles d'Apollon, ainsi que leurs enfants qui sont des légions. Voulez-vous, gouvernants, que l'esprit rétrécisse, que l'art dont le seul but est bien qu'il s'élargisse ne serve plus à rien, et que l'humanité fasse un pas en arrière et vers l'obscurité? Voulez-vous voir de l'ombre au pays des lumières, que ce qui fait songer ou qui peut nous distraire, mourant à petit feu, nous fasse aussi mourir? Vous m'avez fort compris, c'est assez discourir. Tout pousse mieux, dit-on, après une jachère. L'art s'est revivifié après les temps de guerre. Puisse le renouveau commencer dès demain, et qu'après la disette, on fasse grand festin.